إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nije bi idnillahi ta'ala večerva ke počneme so 8. godina posle hijreta od poslaniku Muhammed sallallahu alaihi wasallam, taka što važnite nastane od 7. godina posle hijreta od poslanika sallallahu alaihi wasallam gi završivme i večerva bi idnillahi ta'ala so nastanite v 8. godina koji se slučija posle hijreta od poslanika sallallahu alaihi wasallam vo Medina. Imam al-Zahabi rahimullah v njegovata knjiga Sijara Lemen Nubala velit i potom vleze 8. godina od hijra. Vo ova godina, v 8. godina posle hijreta od poslanika sallallahu alaihi wasallam se konvertira, znači go prihvatija islamot, nekoliko važni ličnosti, a od njih se Amr ibn As radijallahu an, Khalid ibn Walid radijallahu an i Uthman ibn Talha radijallahu an. Ovi je trojica sahabi ridvanullahi alaihim dojdoa v mesec Safar, znači vtori od mesec v 8. godina, znači vtori od mesec hijretski mesec v 8. godina dojdoa v Medina, znači dojdoa od Meka v Medina i go izjavija, go napravija javno nivното prihvaćanje na islamot. Taka što stana sahabi od poslanika sallallahu alaihi wasallam. Amr ibn As radijallahu an, kako što kažu vat samiot, velite ka jazbev golem neprijatelj na islamot. Golem neprijatelj na islamot. I jaz prisustvoval v bitkata na Badr, v bitkata na Uhud i v bitkata na Khandak protiv muslimanite, v redovite na mušricite. Znači, v site ovije važni, ogromni bitki prisustvovaše Amr ibn As radijallahu an so mušricite protiv muslimanite. I velit Amr radijallahu an, v site ovije bitki jaz se spasiv od smrta. Znači, so to dokažuvat Amr radijallahu an, deka možeš vo sekoja jedna od tije bitki da bidit ubijen. No Allah subhanahu wa ta'ala go čuvaše zašto za posle toa v 8. godina da stanit musliman i da stanit sahabi
od poslanikot Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Isto taka, vo 8. godina se sluči Gazvat Mu'ta, Gazvat Mu'ta ili Serijatu Mu'ta. Znači, bitkata na Mu'ta. Što je ova bitka ili odnosno ekspedicija što je isprati poslaniko sallallahu alaihi wasallam? Zašto kako što učevme na početok, deka koga se narekuvat gazva podrazbirana, deka tuka prisustvovali poslanikot sallallahu alaihi wasallam. A serijatun, znači ispratena je vojska od strana na poslanikot sallallahu alaihi wasallam zada vojuvat. No dojdeno je od nekoj ashabi na pekambero sallallahu alaihi wasallam deka ova je narečena gazva. A vo vistina poslaniko sallallahu alaihi wasallam nemat prisustvovano vo neja, tuku odbra vodičite na taja armija koji gi isprati poslaniko sallallahu alaihi wasallam, no sami od poslaniko sallallahu alaihi wasallam ne prisusvovaše vo ova bitka. Nekoj alimi rekle, deka tije sahaba, ridvanullahi alaihim, što je narekuvat ova gazvatu mu'ta, znači tuka gledano od strana na jazikot, znači bitka, bitkata mu'ta, znači tu kako što rekli neko od sahaba, Selama ibn Aqwa, teka vo tolku i tolku gazawat, bev so poslaniko sallallahu alaihi wasallam. I vo tolku i tolku gazawat, vo koja ne isprati nas poslaniko sallallahu alaihi wasallam. Znači tuka veli Selama ibn Aqwa radijallahu an, iza tije što beše poslaniko sallallahu alaihi wasallam gazawat, znači gazawat je množina od gazwa, a isto i tije što gi ispratil poslaniko sallallahu alaihi wasallam bez da bili to, gi narekuvat gazawat. Znači, tuka to ima nameruvat od strana na jazikot, a ne gledano terminološki, kako što ima, znači, podocna alimite, što je pišuvale biografijat od poslanikot sallallahu alaihi wasallam. Ova bitka serijatu mu'ta ili gazvatu mu'ta se sluči v 8. godina vo mesec Džumada al-Ula. Džumada al-Ula, znači 5. mesec. Džumada al-Ula je 5. od mesec, znači hidžrijski mesec. Džumada al-Ula, vo 5. od mesec se sluči ova bitka. A pričina za ova bitka beše slednovo. Poslanikot sallallahu alaihi wasallam go isprati Harith ibn Umeir al-Azdi kako pratnik so pismo do kralot od Busra, zada go povikuvat vo islamot. Znači go prati, a Busra, ova mesto Busra, je vo Šam, poprecizno vo denešna Jordanija. Znači vo denešna Jordanija je ova mesto, kada go isprati poslanikov sallallahu alejhi ve sellem njegovi odpratenik Harith ibn Umeir el-Azdi, so pismo za da go pokanuvat kralot od toa mesto, što biše mesto to Busra, da go pokanuvat vo islam. Vo tekod napatovanje to Harith radijallahu an napravi, znači
se zapre za da odmorit, znači na jedno odmoralište, tak je rečeno, vo jedno mesto koje se narekuvaše Mu'ta, znači taki narekčena je ova bitka, Mu'ta. Znači tu kad zastana Harith, za da se odmorit. Zašto od Medina do ova mesto Busra se okolo 800 km poveke. Znači ne ova za jedan den, i za 2 dana, i za 3 dana. Koga zastana Harith, radijallahu an, vo to mesto Mu'ta, se stretna s jedan čovek od ova mesto. A to je beše Šurahbil ibn Amr al-Ghassani. Ovaj Šurahbil go praša Haritha, go praša kade odiš, za kade si trgnal. Harith radijallahu an mu reče, ja sam upaten za Šam. Togaš mu reče toj Šurahbil, ti si znači sigurno si ti moguće, ti si pratnik, što te isprati, znači od Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Harith zakte da, Harith radijallahu an reče da, ja sam pratnik od Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Togaš ovaj Šurahbil naredi na njegovite luge da go ubijat Harith ibn Umair al-Asdi radijallahu an. I taka što go ubija ovaj sahabi, ovaj pratnik na poslaniku sallallahu alaihi wasallam. I ova se sluči za prvi pat da bidit jedan pratnik od poslanika sallallahu alaihi wasallam ubijen. Zašto beše adetot da ne se ubivat pratnicite. Nikogaš ni poslaniko sallallahu alaihi wasallam ne ubi jedan pratnik, ni pa na nego ne mu ubija nikogaš jedan pratnik, osven ovde vo Mu'ta, od ovaj Šurahbil, go ubi su njegovite luge Harith ibn Umair al-Asdi radijallahu an. Koga dozna poslanik od sallallahu alaihi wasallam što se slučilo su Harith ibn Umair radijallahu an, ova mu padna mnogo teško. Na poslaniku sallallahu alaihi wasallam, taka što gi povika muslimanite vo Medina da se spremat i da trgnat za Mu'ta, protiv Šurahbil i tije tamo pleminja i luge koji živeja što go ubija Harith ibn Umair radijallahu an. Poslanik sallallahu alaihi wasallam go nareče kako vodič na taja vojska Zaid ibn Haritha. Znači go nareče da bili vodič na ova vojska Zaid ibn Haritha radijallahu an. I reče poslanik sallallahu alaihi wasallam, ako bidet Zaid ubijen, togaš go prevzemat vodstvo, to znači znameto, Džafar ibn Abi Talib radijallahu an. I ako biti Džafar ubijen, togaš go prevzemat znameto i vodstvo to, Abdullah ibn Rawaha radijallahu an. I ako biti Abdullah ibn Rawaha ubijen, togaš muslimanite neka se konsultira među sebe koji da bidit
нивни водич и да го носит знамето. Значи, овие беа 3 наречени водичи за оваа војска од страна на посланикот салаллаху алейхи ве селем. И ова се случи за први пат да наречи посланикот салаллаху алейхи ве селем за една битка, за една експедиција 3 водичи. Ова за први пат се случи во оваа битката на Му'та. Бројот на муслиманите беше 3000 војници. Но од другата страна, во Му'та, што тој Шурахбил и другите племиња арапски бара и помош од Хераклиос, нивната војска се броеше меѓу 200.000 до 250.000 војници. Значи, јас реков добро, 200.000 до 250.000 војници. А муслиманите беа 3.000. 3.000 против 200.000. Абу Хурейра, радијаллаху ан, кој самиот присуствуваше во оваа битката на Му'та, велит Абу Хурейра, радијаллаху ан, кога стигнавме во тоа место, во Му'та, што е на граница Јорданска, беше бројката која е видов огромна бројка. Така што Тhabit ибн Аркам, радијаллаху ан, кога виде погледот на Абу Хурейра, радијаллаху ан, како се вчуди од таа голема бројка на војници од страна на неверниците, и му рече Тhabit, радијаллаху ан, о Абу Хурейра, како тебе да ти оставило впечаток ова голема бројка на овие луѓе. Тогаш Абу Хурейра, радијаллаху ан, му одговор, му рече да. Тогаш Тhabit, радијаллаху ан, рече, ја Аба Хурейра, ти не беше со нас во битката на Бедр, зашто тогаш не беше Абу Хурейра уште муслиман, радијаллаху ан. Ти не беше со нас во битката на Бедр. Ние, муслиманите, не ја победивме таја битка, зашто ние бевме повеќе. Значи, не ја победивме таја битка со нашата бројка. Кога стигна овие 3000 муслимани, кој беше нивниот водич Зейд ибн Хариса, радијаллаху ан, кога стигна 150 километри пред Му'та, дознаја, слушна вести за бројката на војската на неверниците. Така тука се запреа, значи околу 150 километри пред Му'та, да се консултираат што да прават. Дали да продолжат или да не продолжат, да бараат појачување од посланикот салаллаху алейхи ве селем и да го чекаат тоа појачување и после да продолжат да одат за Му'та. Но Абдулла ибн Раваха, што беше наречен како трети водич на оваа војска, стана тука пред муслиманите и збореше огромни зборови, ги мотивираше муслиманите за да се соочат, значи, со неверниците во оваа битка и ги подсетуваше дека тие не се борат со бројка,
ako se vo množina ili malcina, tuku tije se borata vo patu na Allah subhanahu wa ta'ala, iza da je odbranat Allahovata vera, taka što koja gi slušna ovije zborovina Abdullah ibn Rawaha, se upatija za Mu'ta, i koga stigna vo Mu'ta, muslimanite organizira bitkata, odnosno organizira vojskata na 5 dela. Znači, jedan del od leva strana, jedan del od desnata strana, jedan napred što je, jedan del nazad i srceto, sredina. Taka bija organizirana. Taka što Zeid ibn Haritha radijallahu an, koji go noseše znameto na muslimanite, vleze vo taja bitka i se boreše kako jedan lav dodeka beše ubijan. Taka go ubija Zeida ibn Haritha radijallahu an, posle toa go zede znameto od muslimanite Dža'far ibn Abi Talib radijallahu an, i se boreše isto kako Zeida radijallahu an, kako jedan lav, taka mu je presekoja jedna ta raka i go držeše znameto so druga ta raka, i take mu je presekoja i druga ta raka, i Dža'far radijallahu an so gornjo del od racite, znači pod miškata take, go čuvaše znameto na muslimanite, znameto na teuhidot, dodeka go ubija nevernicite Dža'far ibn Abi Talib radijallahu an. Posle toa go prevzede znameto Abdullah ibn Rawaha radijallahu an i se boreše kako negovite dvajca drugari, kako Zeid i kako Dža'far radijallahu anhum, kako jedan lav, i na kraj isto i Abdullah go ubija. Znači, site trojca beja ubijeni od strana na nevernicite. Kako šo velit Abdullah ibn Umar, posle bitkata go najdovme Abdullah ibn Rawaha go najdovme i imaše vo njegovo telo 90 povredi. Znači, 90 povredi so sabija, so lakovi i taka natamo, 90 mesta vo njegovo telo, znači beše napadnat Abdullah ibn Rawaha radijallahu an. Posle toa, koga bija ubijeni trojcata koji bija narečeni od poslanika sallallahu alaihi wasallam, a to je bija znači Zeid, Dža'far i Abdullah radijallahu anhum, togaš trebeše muslimanite među sebe da odlučat, da odberat koji ke bide nivni odvodič sega v ova situacija, koji ke go nosit znameto na teuhidot. I taka go prevzede znameto. I stana vodižna muslimanskata armija Khalid ibn Walid radijallahu an. No Khalid ibn Walid radijallahu an napravi nekoliko strateški potezi, a to beše premeni celata vojska. Što znači premeni celata vojska? Znači, oni je borci koji beja na desnata strana, gi stavi na levata strana. A oni je borci koji beja na levata, gi stavi na desnata. Oni koji beja napred, gi stavi nazad, a ti je nazad napred. Znači, celite poziciji na borcite gi izmeni. I ovaj potez od Khalid ibn Walid radijallahu an gi uplaši nevernicite.
што помислија неверниците, Рум, римјаните и другите неверници од Му'та, помислија дека посланикот салаллаху алейхи веселем пратил појачување за муслиманите и така избега, се повлечија. Значи, со 200.000 до 250.000 бројка на војници, а муслиманите со 3.000 војници, успеа Халид ибн Валид да им пренесит, значи, таква слика на неверниците, за да мислат дека муслиманската војска се појачи, и тогаш се повлекоа тие, и така успеа Халид ибн Валид ради Аллаху ан да се врати назад во Медина и да не бидат муслиманите во таа битка поразени. И тука, кога сме кај поразување или победа, имаат од алимите, историчарите, што се алими, значи муслиманските историчари збориме тука, кои велат дека битката на Му'та беше пораз за муслиманите. Некои други велат беше не, победа. Третите велат, значи трето мислење од историчарите, дека во оваа битка немаше ни победник, ни поразен. Зошто? И римјаните, и другите чафири кои беа со ним, и тие се повлекоа, и така успеа Халид ибн Валид ради Аллаху ан да се врати назад во Медина. Зошто, како што беше познато, победникот останува на бојното поле, а тука не се случи. Ни од страна на муслиманите, ни од страна на римјаните. Така што ова е третото мислење од историчарите муслимански. Но овие тројца сахаби, ридвануллахи алейхим, кои беа убиени во оваа битка, значи Џафер ибн Аби Талиб ради Аллаху ан, имаше, кога го убија тука во оваа битка, 33 години. Значи, за 33 години го убија Џафера ради Аллаху ан во битката на Му'та. И како што спомнавме пред малку, дека му ги пресекоа двете раце. Но беше наречен Џафер ради Аллаху ан, беше наречен Џафер ат-Тајар. Ат-Тајар, Џафер кој летат. Џафер кој летат. Зошто Џафер кој летат? Зошто посланикот салаллаху алейхи васелам ги извести сопругата од Џафер ради Аллаху ан и децата од Џафер ради Аллаху ан, дека Џафер ради Аллаху ан е во дженнет и Аллах Таала наместо тие две раце му дал две крилја кои летат во дженнет, како награда за она што беше убиен во патот на Аллах субхана ва таала во битката на Му'та ради Аллаху ан. И Џафер ради Аллаху ан без сомнеш дека е од as-sabiqin al-awwalin, значи од првите кои станаа муслимани, од првите кои му веруваа на посланикот салаллаху алейхи васелам во Мека. И Џафер ради Аллаху ан е од тие сахаба кои направија две хиджрети. Хиджрет за Хабеша и хиджрет за Медина ради Аллаху ан. Исто Зеид ибн Хариса ради Аллаху ан, кој беше првиот водич во оваа битка, Зеид ибн Хариса ради Аллаху ан, беше наречен, значи наречен беше, познат меѓу редовите на сахаба, како саканиот од посланикот салаллаху алейхи васелам. Саканиот од посланикот салаллаху алейхи васелам. Зеид
kako švelit imam al-Dhahabi rahimullah, je od golemite, od prvite koji se konvertira vo islamot. Beše prvi od sklava, beše prvi od robjak koji se konvertira vo islam. Zaid ibn Haritha radijallahu an. I isto, do neko je vreme, go narekuva Zaida radijallahu an, Zaid ibn Nebi, Zaid sinot od pekamberot. Zašto poslaniko sallallahu alaihi wasallam go imaše Zaida zemeno, znači adoptirano, dodeka Allah ta'ala go objavi ovaj ajet, ma kana Muhammadun aba ahadin min riđalikum. Muhammed ne je tatko na nekoj od vašite maži. Znači ovaj ajet go anulira ona da biti Zaid radijallahu an narečen, znači sin od Muhammeda, sin od poslanika sallallahu alaihi wasallam. I koga biše ubijen Zaid radijallahu an, i isto Zaid radijallahu an je jedinstven sahabi, znači slušaj dobro, jedinstven sahabi radijallahu an, ko je spomnat vo Kuranot so njegovo to ime Zaid. Znači jedinstven sahabi ko je spomnat so ime, na ime to njegovo, eksplicitno je ovaj sahabi Zaid ibn Haritha radijallahu an. Isto Abdullah ibn Rawaha radijallahu an, ko biše treti odvodič na ova bitkata na Mu'ta, beše od uglednite, od golemite ansari. Beše isto od glavnite, od onije koji prisustvува vo Aqaba, koga mu dado za kletvata na poslaniku sallallahu alaihi wasallam, pred da pravit poslaniku sallallahu alaihi wasallam hijretot za Medina. Za Medina, Abdullah ibn Rawaha radijallahu an. Aisha radijallahu anha kažuvat, deka koga mu dojde vesta na poslaniku sallallahu alaihi wasallam, deka ovije tri ashabi, Zaid, Džafer, Abdullah radijallahu anhum, se ubijeni vo taja bitka, ova mu padna mnogo teško na poslaniku sallallahu alaihi wasallam i mnogo se nataži, taka što velite Aisha radijallahu anha, mu se gledaše na tažnosta vo liceto na poslanikot sallallahu alaihi wasallam. Poslanikot sallallahu alaihi wasallam dozna, znači mu stigna objavata, pred da dojdat sahaba, da se vratat od Mu'ta, dozna poslanikot sallallahu alaihi wasallam deka ovije trojica se ubijeni. Deka ovije trojica se ubijeni. Znači mu dojde Džibril alaihi salatu wassalam i go izvesti poslanikot sallallahu alaihi wasallam deka Zaid, Džafer i Abdullah radijallahu anhum se ubijeni. Taka što poslanikot sallallahu alaihi wasallam vleze vo njegovata džamija vo Medina i gi izvestuvaše njegovita ashabi, i ovaj od dokaz za njegovo to pekamberstvo, gi izvestuvaše njegovite sahabi, kako jedan po drugi go zema znameto na teuhidot, prvin Zaid, potom Džafer, potom Abdullah i na kraj Khalid ibn Walid radijallahu an, i taka znači uspeja Khalid ibn Walid radijallahu an su njegovata taktika da im vnesit straf na nevernicite i da se povleća tije od bojno topole i da se vrata nazad, i tak je Khalid ibn Walid radijallahu an su muslimanskata vojska se vrati vo Medina i poslaniku sallallahu alaihi wasallam go nareče Khalida ibn Walid radijallahu an sejf min sujufillah,
meč od Allahovite mečovi. Znači sablja od Allahovite sablje. Isto tako, ova godina, 8. godina, umre čerkata od poslanika sallallahu alaihi wasallam. A taja beše Zeynep. Zeynep radijallahu anha beše najstarata kjerka od poslanika sallallahu alaihi wasallam, koja umre 8. godina posle hidžra. I ona žena koju i gomiješe neizi dženazeto beše Umu Atija el Ansarija i nekoj drugi ženi koji gomije dženazeto od kerkata na poslanika sallallahu alaihi wasallam. Posle ovije raboti, posle znači konvertiranje to na Khalid ibn Walid, Amr ibn Asi, Uthman ibn Talha i posle Gazvatu Mu'ta i isto take ova slučka umiračkata na Zeynep radijallahu anha. Posle toga Imam al-Zahabi rahimullah spomnuva dvonegovata knjiga Sijara Lemen Nubele Feth Mekka, otvoranje to na Meka. Otvoranje to na Meka. Kako dojde, može čovjek da se prašat, kako dojde do otvoranja na Meka? Kako dojde da stane, znači Meka, da bili pod vladenje na muslimanite? Kako što znajeme, vo bitkata na El-Hudejbija skluči poslanik od sallallahu alaihi wasallam dogovor so Kurejšitite. Dogovor i del od tije uslovi vo toj dogovor, del od tije uslovi beše, za koje pleme da sakat, da se vključit so Kurejšitite, može da vlezit so Kurejšitite. A koje pleme sakat da vlezit so Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, da vlezit pod dogovorot od poslanika sallallahu alaihi wasallam i isto da važat za nego oni raboti koji važat isto među poslanikom sallallahu alaihi wasallam i Kurejšitite. Taka što plemeto Huza'a vleze pod dogovorot od poslanika sallallahu alaihi wasallam. A plemeto Benu Bekar vleze pod dogovorot na Kurejšitita. Znači, jedno to pleme pod dogovorom na poslanika sallallahu alaihi wasallam, znači zajedno beše so poslanika sallallahu alaihi wasallam, drugo to zajedno beše so Kurejšitita. No, otprilika, posle 18 meseci, znači godina i pol posle dogovora od Hudejbija, se sluči prekaršok na ovaj dogovor. Od strana na Kurejšitite so plemeto Benu Bekar protiv plemeto Huza'a. A to beše plemeto Huza'a imaše jedan izvorna voda. Benu Bekar go napadna ova pleme poradi taja voda vo jedna noć od nočevite zajedno su Kurejšitite. Zašto Kurejšitite misleja i si rekao među sebe, Muhammed je daleko od nas. Nema da doznaje, nema da slušnit što se slučilo među nas i Huza'a, što je pod dogovor s onego zajedno protiv nas. Taka tije se nadeva
i misleja deka poslanikot sallallahu alaihi wasallam nema da doznaje što se slučilo među njih. Se to beše, znači, i Huza'a, i Benu Bekr, i Kurešitite, znači, se vo Meka. Poslanikot sallallahu alaihi wasallam je, znači, otprilika 450 km oddalečen od ovaj nastan. Koga god napadna ova pleme, Huza'a, Kurešitite zajedno s Benu Bekr, Amar ibn Salim al-Huza'i, znači jedan čovjek od ova pleme Huza'a, što biše njegovo ime Amar ibn Salim, su jedna grupa na luge trgna otidoa za Medina, da go izvestat poslaniko sallallahu alaihi wasallam ona što go napravile Kurešitite i Benu Bekr. I isto vreme bara pomoć, bara podrška od poslanikot sallallahu alaihi wasallam. Koga stigne Amar ibn Salim radijallahu anhu Medina i vleze vo džamijat od poslanikot sallallahu alaihi wasallam i poslanikot sallallahu alaihi wasallam beše među njegovite ashabi, vo sredina na njegovite ashabi, togaž Amar ibn Salim radijallahu an so jedna poezija, znači izvestuvanje toga napravi so jedna poezija koju go izvestuvaše poslanikot sallallahu alaihi wasallam, deka se tije napadnati od strana na Kurešitite i Benu Bekr i taka tije go prekršile dogovorot i sega nije barame podrška i pomoć od tebe, ja Rasulallah. Koga završi, to je njegovata poezija, reče poslanikot sallallahu alaihi wasallam, vas vje pomognato. Značite ka poslanikot sallallahu alaihi wasallam ke gi podržuvat i ke gi pomagat protiv Kurešitite i Benu Bekr. Abu Sufjan, koji beše ušte mušrik, koga dozna deka nekoj luge od Huza'a otišle vo Medina i go izvestile poslanikot sallallahu alaihi wasallam za ona što go napravile Kurešitite i Benu Bekr, Abu Sufjan se upati za Medina za da go zamoluvat poslaniko sallallahu alaihi wasallam da go obnovat dogovorot i vreme to da go prodolžat. No koga dojde vo Medina, pojde kaj Abu Bakr radijallahu an. Baraš od Abu Bakra radijallahu an za to da zbori so poslanikot sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakr ne prihvaćaše. Pojde kaj Omera, isto taka. Pojde kaj Uthmana radijallahu an, isto taka ne. Pojde kaj Ali radijallahu an, isto ne. Site znači ne prihvaća da bidat posrednici među nego i poslanikot sallallahu alaihi wasallam. Togaž Abu Sufjan samiot, znači mu se zamoluvaše na poslanikot sallallahu alaihi wasallam, no poslanikot sallallahu alaihi wasallam ne prihvaćaše poradi ona što Kurešitite so nivnite sojuznici od Benu Bekr go prekršija ovaj dogovor. Koga se vrati nazad, Abu Sufjan se vrati nazad vo Meka i gi izvesti Mekancite deka nemal nikakov uspeh vo toa što se obiduval za da go prodolži dogovor od som poslaniku sallallahu alaihi wasallam, taka što beja vo se i se što znači očekuva sega od strana na poslanikot sallallahu alaihi wasallam.
Poslaniku sallallahu alaihi wasallam im naredi na muslimanite, im naredi na Abu Bakr as-Siddiq radijallahu an i Omar al-Faruq radijallahu an i na drugite vrvni ashabi, im naredi da se spremat za ova bitka. Bitka to znači za otvoranje na Meka. I poslaniku sallallahu alaihi wasallam ne sakaša vo nikoj slučaj da doznat kurešitite deka toj su njegovita ashabi ke gi napadnit. Sakaše da gi iznenadit dodeka da stigne znači vo Meka. Da ne doznat, znači da ne doznat po nikoj slučaj da poslaniku sallallahu alaihi wasallam trgnal za Meka i namera imat da gi napadnit. Duri poslaniku sallallahu alaihi wasallam praveše dova na Allah subhanahu wa ta'ala, praveše dova za ova rabota da se čuva tajna, da ne se doznajet, se dodeka da stignat muslimani da su nivni od poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam vo Meka i taka da gi iznenadat mušricite mekanski. Vo toa vreme koga beše poslaniku sallallahu alaihi wasallam vo podgotvuvanje za Meka, Hatib, jedan sahabi, radijallahu an, ime to njegovo koje beše Hatib ibn Abi Balta. Hatib ibn Abi Balta, ovaj sahabi, imaše njegova familija i njegovo to bogatstvo beše ušte vo Meka. I Hatib ibn Abi Balta ne beše od plemeto Kurejš, tuku imaše kako, znači pred islamsko to vreme i vo vreme to na džahilija, imaše kako vid dogovor s onim napravno. Za tije, znači, da ne mu naštetuva na nego i na njegovata familija. Hatib ibn Abi Balta radijallahu an napiša pismo koji go upati do Kurešitita, za da gi izvestuvat deka Muhammed sallallahu alaihi wasallam, deka poslaniko sallallahu alaihi wasallam sakat se spremuvat da gi napadnit. I mu go dade toa pismo na jedna žena koja beše mušrika, mu go dade toa pismo na taja žena da taja da go prenesi do Kurešitite vo Meka. Togaš mu dojde na poslaniku sallallahu alaihi wasallam, objavata. Mu dojde Džibril alaihi salatu wasalam so objava i go izvesti poslaniku sallallahu alaihi wasallam za ona što go napravi Hatib ibn Abi Balta radijallahu an. Togaš poslaniku sallallahu alaihi wasallam prati pratnja do ova žena da je barat i da je go zemat pismoto. Go prati Alija radijallahu an, Zubeira radijallahu an i Miqdad. Ovi je trojica sahabi gi prati poslaniku sallallahu alaihi wasallam da je barat, znači ova žena im kaže, gi izvesti poslaniku sallallahu alaihi wasallam deka ova žena se najduvat vo Raudatu Khah, znači jedno mesto što ne je mnogo daleku od Medina. Znači ušte se najduva taja vo blizina na Medina za da trgnat i da je barat ova žena i da je go zemat pismoto za da ne može da stignit ova žena so to pismo vo Meka i da je go prenese na Kurešitite. Koga dojde Alija radijallahu ani Zubeir radijallahu ani Miqdad do ova žena stigna, im mu rekao na neizi pismoto. Znači, izvadi go pismoto. Ova žena reče, jas nemam pismo. Togaš
Alija radijallahu an i Zubeir radijallahu an i Mihdad kontrolira neziната камила и све што носеше ствари во неа контролира и не го најдоа писмото. Не го најдоа писмото. Тогаш сите тројца рекоа, но посланикот салаллаху алейхи ве селем не лажет. Значи, види какво цврсто верување има во посланикот салаллаху алейхи ве селем. Значи, тие претресија све тие ствари што имаше таја жена и не го најдоа писмото, но нема во ниеден момент сомнеш дека посланикот салаллаху алейхи ве селем кажал вистината и дека ќе го најдат писмото. Таке му рекоа на таа жена, извади го писмото или има да те ги извадиме, значи сите облеката, да ќе извадиме облеката, за да ти го бараме писмото. Кога виде оваа жена отпорноста од овие тројца сахаби ридвануллахи алейхим, тогаш го извади нејзиното писмо од нејзините коси. Тогаш го извади нејзиното писмо од нејзините коси. Значи го имаше скриено во нејзините коси. И тогаш дојдоа сите тројца, ради Аллаху анхум, кај посланикот салаллаху алейхи ве селем, и му се прочита писмото на посланикот салаллаху алейхи ве селем, кој пишуваше мин Хатиб ибн Аби Балтаа ila unasi min al-mushrikina bi Mekka yukhbiruhum bi ba'di amri an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Значи во тоа писмо беше дека ова писмо е од Хатиб ибн Аби Балтаа до некои луѓе од мушриците во Мека кои ги известува со некои работи од посланикот салаллаху алейхи wasallam. Кога го прочита посланикот салаллаху алейхи wasallam ова писмо, тогаш го повика Хатиба ради Аллаху ан и му рече, ја Хатиб, ма хада, о Хатиб, што е ова? Или во друго пренесување, ма хамалака ала залик. Што те натера тебе? Што те натера тебе, значи ти да го направиш ова дело, ова работа? Тогаш Хатиб ради Аллаху ан му рече на посланикот салаллаху алейхи ве селем, о Расул Аллах, о Аллахов посланик, јас бев како дел од курешитите, со тоа што имав како вид на договор направен со нив, во вистина, во суштина, ја не сум дел од нив, значи не су курејшија, а сите други мухаџири кои направија хиџрет за Медина, имаат уште некои фамилии во Мека, значи имаат уште некои што можат да најдат останатите нивни засолниште во Мека, но јас немам никого таму и така имав страв за мојата фамилија, за моите блиски, да не им се случи нешто од страна на курешитите, така им го пратив ова писмо, за да имам кај нив, значи, рака. За да имам рака, значи, за да имам место стано. За така да биде мојата фамилија зачувана од злото на курешитите. Но јас, велит Хатиб, значи овде продолжуваат Хатиб, зборит понатаму, велит, но јас ова не го направив од неверство, или што сакам да излезам од верата, или што сум задоволен со неверството. Никогаш не сум го направил тоа од ова, значи, од ова убедливост. Значи, ја не сум во убедливост дека ова е, значи, неверство, значи, дека не сум од ова дека од страна на неверство, или дека го сакам неверството, или задоволен сум со неверство, не. Туку единствена причина што ме натера да го направам ова беше, значи,
za da ja začuvam mojata familija koja beše vo Meka. Koga slušna poslaniku sallallahu alejhi ve sellem zborovite na Hatib radijallahu an, toga že reče innehu qad sadaqakum. Innehu qad sadaqakum, toj vje kaža vas vistinata. Znači, za to ovije zborovi koji kaža Hatib radijallahu an, kaža vistinata. Znači, ne izlaže nešto, ne skri nešto. Togaš Omar radijallahu an, koji beše prisuten tuka, so poslaniko sallallahu alejhi ve sellem i Hatib i drugi sahaba, Omar radijallahu an reče, ja Rasulallah, dozvoli mi na ovaj munafik da mu go skinam vratot. Što Omar radijallahu an misleći da ova delo, znači je napravljeno od, znači samo se pravi od munafik. Togaš poslaniko sallallahu alejhi ve sellem mu reče na Omar, ja Omar, toj, znači Hatib, prisustvuvaše vo bitkata na Bedr, a za prisutnicite vo bitkata na Bedr reče Allah subhanahu wa ta'ala i'malu ma ši'tum faqad ghafartu lakum. Pravite što sakate, ja su vi oprostil na vas. Znači, ova je za prisutnicite na Bedr. I'malu ma ši'tum faqad ghafartu lakum. Pravite što sakate, ja sam vi oprostil vas. Šejhul Islam ibn Tejmija rahimullah veli tuka, deka ova ogromno delo koje go napravi Hatib radijallahu an, beše pričina za da mu biti oprosten onoj gref, so ova što go napravi, da go ispratit ova pismo, za da ga izvestit ko rešitita. Znači, ogrome, što naučuvamo od ova nije, što pridobivame ni od ova, deka golemite dela, golemite dobri dela, se pričina za da bidat drugi isto golemi loši dela, za da bidat oprosteni, kako tuka isto, što se sluči, znači, kako tuka što se sluči so, ova slučka so Hatib ibn Abi Balta radijallahu an. I tuka ima mes'ala, ima važna rabota, znači pomaganje to na nevernicite. No pomaganje to na nevernicite se kategorizira na dve kategoriji. Prva ta kategorija je pomaganje na nevernicite od pričina, verska pričina, koji staka da pobedit, koji su to pomaganje staka da pobedit kufrot i da se, znači da se pojačuvat kufrot i neversvoto protiv islamot i, znači, veruvanje to. A ova je neverstvo, znači ova go vađa čovekot od islamot, koji gi pomaga nevernicite, za da bidi nivnata vera pomognata protiv islamot, ova go vađat od islamot. A imat pomaganje poradi dunjaločki interesi. Znači pomaganje na nevernicite ne od strana verska, tuku od strana interes dunjaločki. Znači za dunjaločki interesi. Kako što se sluči tuka so Hatib ibn Abi Balta radijallahu an. Ova nego vađa čovekot od islamot. Nego isfarla čovekot od islamot. Zašto? Kako prvo, ako go vađaš od islamot, poslanikot sallallahu alejhi ve sellem nemaše da mrči na Omera radijallahu an, teka Hatib prisustvuvaše vo Bedar i taka na tamu. Vtora rabota, vo ova situacija objavi Allah subhanahu wa ta'ala ovaj ajet. Ja ejuhallazina amanu la tattakhidu aduwi wa aduwakum awliya. Ovije koji sve veruvale, nego zamajte mojite neprijatelji i vašite neprijatelji za zaštitnici. Znači ovdje Allah ta'ala objavi za Hatib radijallahu an, ovaj ajet. Ja ejuhallazina amanu. Znači ovdje Allah je ovdje koji su veruvali. Znači ako beše neverstvo,
Allah Ta'ala ne može da mu reći da objavi ovdje ja ejuhalladina amanu, ovi koji su veruvali, tuko je beše ja ejuhalladina kafaru. Znači i ovaj ajd je jasan dokaz deka so ova rabota, so ova delo ne se napravi, znači, od strana na Hatib ibn Belta radijallahu an kufr, nikako. Hatib ibn Belta radijallahu an je jedan od sahaba, od izvorednite sahaba ridvanullahi alejhim i je isto džennetlija. Je isto džennetlija Hatib ibn Belta radijallahu an prisusuvaše vo Badr i prisusuvaše isto vo Hudejbija radijallahu an. Hada wa sallallahu ala nebina Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم.